na le kitelsiam nadingte ka deina tawh tam banga live kang kha hi, kuamah ang sawl hi loin kipawlnate min tawh zong kang gen hi lo ci a masa in ang gen nuam ing. Tua zia in kei zong Zoham zong ka ham thei a, Zopau zong ka pau a, i Golten Tedim pau a ci zong kei pen Zopau mah a sang hi. Bang ding hai ci le ei pen Pu Zo suan hi a, Zomi i hi zia in Zopau, Zolai, Zongaina ci bangin kei pen a sang pak hi a. Tua dungzui in kei zong Teizang ham zong pen a lai zong ka at thei a, a ham zong ka hi tan khat ka ham thei hi. Tua mah bangin Sizang ham zong pen ka lih la a, Siamsinan lei a ham teng pen za a 99 ciang bang pen ka tel nading a a hanciam pak hi a. Saizang kam zong, Saizang awkaih, Saizang ham a zong, ham Paite ham zong tua dan mah in a, a tamzaw ka thei nading in a ka hanciam ta ciang tu ciangin kuikui tawh kimu ta lei ka ham thei nading a kisin pak hi cia. Tuni ta Zoham kang ham kang zatna dong pen kuaman ang telkhial si un, kei pen Zomi Pu Zo suan, Pu Zo khang pana kisim hi ta ciangin le mihing ka hi mana Zo, Pu Zo i nei sa suan le ha mihing ka hi mana kei pen Zomi tia a pom khat ka hina tawh Zoham kang zat pen ki inteh sa mahmah ing. Tua ciangin a kisap nading mun tenga kei pen i unau sungah ka ham thei nading teng cia a hanciam pa ka hi ta ciangin a, tuni ta in Zoham ang ham nuam hi, ang zang hi bo ing ci-in a, tua pen ang theisa masa nuam. Tua khit ciangin a, tua kang gen nop lian a kei mimal in, nidang in a ka khangno lai in a Pasian a hehpihna ci ding hi ta hi, sangkahna khat ah, Sagaing Phuanphiu hi sangah kum 4 sung ka na kah a, Kawlgam bup sungah Tayinda pawng sung teng tawh, i aw nampi hi ta leh, namke hi ta leh, tua teng tawh ka khangno hun sung kum 4 tahpih tua tengah ka va kah ta ciangin Kawlgam sunga om mualmi hi zong, zangmi hi zong, nampi namke teng i kinunta zia le kikhen zia, kivaipuak zia tawndan teng pen ka theisiang ahi ciangin a, ei mi sungah zong a thei pen hi si vang, ahi vangin a ko haw zah a kum 4 sung tangcim a ka kithuah ciangin a ko haw khengval a a thei ding tam sia ci ngam ing. Tua ciang kitheisahna hi lo in a, i tel thute tuni ta kang gen nuam hi. Tua hi ciangin Kawlgam sungah nampi i hi ciang, i ci ta ciangin a Shan cihte haw, tua ciangin a Kayin, Kaya, Kachin, Chin ahi zong a tuamtuam a na om in a, tu laitak in ei Zosuan sungah a dia in kang telkheh nop pen Chin State sung bang ahi leh, i aw, a dia dia in tua i buaipihpih Kawlgam bup ah nampi nam sagih nam giat khat ah, Mikangte ta leh Kawl kumpi in ang ciapteh hi. Tua sung dia dia ei Chin State sungah om teng lakah ei pen Kawlgam bup ah namke lian pen 135 na kiciamteh. Tua pen a tahtah pen namke a man a kan hi loin Kawl kumpi le U Ne Win kumpi a sep lai le Mikangte in ang tuntah ciangah i tongsuah dan zui a, a khua a khua, a khawk a khawk a, a kual a kual a ang khen mawk uh hi. Tua namke ang khen na lau uh 135 teng na pha uh. Tua 135 teng lakah ei Chin State sungah 53 ah ang khen kia. Tua 53 te i et tah ciangah tuni kang gen nop pen na pen thei tahtah le hang i ham loh ding tampi tak khat om a, ei unau Zosuante sungah, i aw Zomite sungah telsiang tahtah le i ham loh ding tampi tak om in, tun i telsiang loh tah ciangah kikona tam lo i cia tuni ta live kang bawl hi. Ina kang gen nop khat ah tua Chin State sunga om Chin nampi cia ang ciapteh uh a tahtah in kei bang bel no haw tawh i pomna a kibat si leh sorry ci vai ina. Kei pomna pen Chin ci pen given name hi, i aw Mikangte le Kawlte i ang piah i min tahpih pen Zo mah hi, Zomi mah hi hang ci pen kei ka pomna hi. Tua 53 la pen Guite ve haw i ci, tua ciang Dimte ci bang, tua ciang Zo, Tedim ci bang, Sizang, Saizang ci bang ang kiciam. Tua teng pen i kan tah ciangah tua teng pen Mikang ham in kawm le i aw ethnic group ci ciangah a cin nadingah tua ang kikhen teng pen namke hi in, tribal sen hi ina. Lumiu nuai su na ci uh hi, i Kawl hamte kawm le i aw lumiu nuai su hi in, Mikang ham in tribal hi in, tua pen namke na hi bo. Tua ciang a tahtah in en lei namke gel lo a, Guite be bang zong nam ci thei hi lo in, be min khat na hi in, tua pen ko a na pia mawk uh i aw. Teizang ci lei zong, tei omna phualzang ah a teng mite pen Teizang kici in, i ham khat bel kinei. Ahi vanga Teizang sa be nam kim na om ahi ciangin, tuni-in ah kang gen nop diadia pen, Tulaitak online sunga naute na tel mel lo khat a Kawlgam census lai-a 914 le 421 ci haw, 425, tua teng no tawh online ah i kikoko simte zote 914 te, 421 cia la haw i phuah tangtang pen Pasian thu tawh zong kituak lo, kideidanna thangpaihna lana ahi cianga, tua le Kawl kumpi in ah ei bumcipna, ei teng kitelkhial lei, kuaman gualnawh zo lo ding, amau khut nei a, a tawntunga sila banga a om thei nadinga, Ne Win pen a Kawl ngian ang zangin tua tenga namke tampi tak ang suah ta cia, en zong tua khemna dungzui ah, a tua a mankan mah samawh in tua teng tawh i 421 pite, i 425 pite tawh kiliansa mawh in tua teng tawh Pasian thu tawh ki-elpu a tua teng pen kitot kiselna, kikona a, a numei naupang nupi ciang nangawn i aw, tua ciang pastor te ciang in ah tua teng tawh i kibawl tak cianga i Pasian pen da mahmah ding. Pu Zosuan a ang bawl, Zomi a ang siam Pasian da mahmah va i aw. Tua khit tak ciangin ah ei sungah zong i bem i phung khat na kal lehang, tua pen ei 421 te, Zote, Simte cia kiko ding koi mahmah om lo, i bem phung khang nih khang thum cia kal leh a kizom vive. Tua ciang khangnote kang hilh nop khat ah tuni ta in ah tua ban zong pen ang gen nawn sam siangin ah na tel nading uh a ei na share pia uh len kuima Zosuan, Zotu, Zotate, i aw Zomite, Zomi na pom le zong pom in, Zo na pom le zong pom in, i ngaina Zosia a kibang hi. I ham zong bano khat teng, i awkai teng a kilamdang beh hi. Tua hi zia in tuni ta in ah a diadia in Kawlgam sungah om laite bang na ham tam khol loin ei gam nihna gam thumna tungteng pen 421 le 914 a kikoko, kikoko pen a mot vai mahmah i ci dei, i gawl dim ham kawm lei a mawl mahmah i khu. Teizang ham in ham lei, Teizang ham in kawm lei i aw, a ze mahmah te. Ei ham in ham lei i aw, a maw mahmah, a hai mahmah tawh kibang e. Bang i ei ci le tam i koh nambat teng pen Kawl kumpi ang pia hi bo a. Kawl kumpi in ah amau ang uk zawh nadinga i kilemna teng om lo a, kei nen la nga la cia i kiphatsah theih nadinga ang khenna no khat a ang kipia hi in. Tua teng pen en nam lianpi ci maw tua, CNF bu Kimpu in zong, Samuel Kimpi ahi ma, Kimpu ahi. Tua pa a gen khawng Zo National i ci le pen ei pen namke hi den hi hang a ci zah khat in ah. Tuni 421 i deih Zosia, i deih lai teng pen ei pen nampi lungsim a nei lo a namke khat bek a kiciamteh ding ta khaw. Namke lungsim a neite nu nei pa hing cin na kiciamteh ta un. Tua 421 ah i Zo ham lian a zang teng lian pen Kawlgam a kisim ning ci le 10,000 kicing zo lo ding khaw. Tua cia ei pen nampi i deih le tua 421 te 914 te pen a khun beisa ding in ah tua teng pan a Zomi National deih, Zomi National i kici zo ding mah, ethnic khat in ah i ding zo ding mah, i population ah Pu Zo Khang pan a piang teng be le phung teng sut lei hang. Tua le pen a teng gana na ang cing le tua pen ethnic group a national level a i a tua, ethnic group a ahi si le rei i si dei ma tua lumiu ci a kiting ding kim lai khat pen ei pen a Chin nuai a la ut buang. Tua ciang a 421 a Zo ham a ham teng bek pen Zo kisa maw in. Tun gentehna ang gen leh kei thuk lai, thuk lai a va teng leh i aw, ka tute ka tate pen Sizang ham a ang ham ding hi ta. Ahi si le Lamka va teng leh ka tute pen Paite awkai a ang kai ding. Tua hi lo ta pen en i awkai dungzui a namke kikhen kha maw in Kawlten ang khenna zia ei kisah thei pen no koh nei lo te i ci pen a dahhuai mahmah khat hi. 421 na deih lai sia, 425 te na deih lai sia pen nang pen namneu a nang le nang a kituattuat a kipongtuan hi bo te. Tua hi zen tua a kipansan tua ka lak a ngai kha i om leh 421 te pen la phuah ta si i aw, 425 te ahi si le 41, tua Kawl kumpi ei piasa koh teng pen na deih lai sia nang pen namneu a nang le nang a kicawng hi bo te i aw. Tua ciang nampi na ut leh Chin i ci zong Gawlte ang pia hi a, i Pu Zo min selna Zomi ci leh i Gawl Lusei ten zong i aw, nidang a Lusei a kici a Lushai Hill ci a Mikang then rei pe tun Mizo ang ci ta ciang a 1986 teng a Mizo India kumpi in a state a pia te Mizo gam, Mizoram ci lel hi maw i. Amau le amau ci nga la Zo na truck i aw, Zofa, Zofa lelte ci ba, Zo mah a zat uh hi. Ahi zong minam min ciang in a Mizo ang kizang ta. Tua hi zen tana Zomi i ci le zong kipumkhat zo leh a tamzaw ah pei khawm le i nampi i cin nading in ah i sanggam Zo, Mizote ang lah khin ta hi ciangin ah i vanzatte pen Zo ham, Zo pau, Zo lai, Zo inn, Zo ngaina ci vai in i minam in ah Zomi pom lei zong tua pen Mizote etteh lei amau zong Zo falelte i lo, tua ciang Zo nathak i lo, Zo suan Zo tate, Zo fate tua banga a zat mah uh hi. Minam min ciang amau zong Zo, Mizo mah na kici kia uh. Bang ding a hei cih leh tua Lusei i cihte pen Mang, Mikangte pi le Mizo, hi si Kawlte pi ahihna pen na tel lua. Tua ahi ciangin ah tua a dia in tuni tak ka live ah i telsiam ding ah tua i koh neuneute pen Pasian thu tawh zong kituah malmal si, Kawlte tawh kitot nadingin aw, kiko nadingin ah 914 zong tun a hun beisa ta vai, bang ding a hei cih leh tua koh teng a zangzang teng pen Kawlgam i constitution and bylaw i aw, Kawlgam phoihsi pong a ci khan upadi nei a a om lai teng in ah tua 421 te le koh ningning te tawh a kisai hi a, nang le kei gam nihna gam thumna i tun ciang Kawlgam constitution tawh kisai kha nawn lo, USA citizen suah khin gegu a, 914 te, 421 te kiko a, tuate i hi pen a mot vai mahmah khat, a mot vai mahmah ci mai vai i a, i gual dim ham in ci leh mawl mahmah, Teizang ham ci leh ze mahmah i a. Tua hi mawh in ei Kawlgam sung i om sina le tua Kawlgam thukhun in ang huam thei nawn ta lo i cia, eite i ham thei. Tua USA gam a tung napi in 421 i ut ngingong a, 914 peuh i ci mawh a, 425 khong i ci mawh pen a hai vai mahmah kia ta leuleu. Kawlgam boundary i a, Kawlgam gamgi a nang a om lailai tawh Kawlgam thukhun nuai tana sit kawng site i a, mahsala hun lai kipan ana sin sanit te i bawl i thukhun ciaptehna nei, ciaptehna 421 te, 425 te na deih lai ten tua Kawl kumpi thapiapia tawh kibang. Tua Kawlgam i phoihsi pong a ci khan upadi i a, Kawlgam i huamna ki-ukna nuai a na om sina le tamite pen ei tawh a kisai hi nawn lo in ah sutsut ding le kikona kammal a zat loh dingte pen 421 te, 914 te pen nang le kei kisai nawn lo. Gam nuamte tung ta, American bylaw te i zui ding hi ta. Tua Kawlgam bylaw nuai a nei a kibawl, gualte ei piahsa guallelhna koh teng pen tawh i buaibuai ciang online ah naute ni a, a numei a pasal kuama nupi papi nangawn zong 914 te simte i cia, ahi si le 421 te i kicici teng pen a siangin gel leh Kawlgam sunga nang pen gamdang American US a na tun vanga nang pen Kawlgam i upadi nei a nang le nang a kikoih tawh kibangin a hai vai mahmah i a, a mot vai mahmah khat ahina. Tuni ta ang gel le tua zah ciang ang gel le a kitel ding mah thei lo i a. Hin ei i dinmun kitel ding, Kawlgam ana sian sanit deih lo a kuaikuai nang le kei a kipeikhia hatsatna tam hi ta. Tua i peikhiat nungsia le Kawlgam a hoih lo na teng i a, nam ke lungsim, nam neu lungsim teng pen i nuasiat a, nampi lungsim tawh Zomi ah ei Zosuante i kipawl ding le nidang ah i kikhasiatnate i kiko khana teng zong i tualniam lungsim ahi zia a kiko te i hi ta ciang tuni in ah a dia in kang gen nop ah 421 to 914, 425 tua be ningning teng tawh tun awkai tawh ci leh i a kang gen zel mah dim awkaite lian zong Laitui dim awkai le khuna Cikhak kianga Suangzang sang hoih dim awkai nangawn a kibang lo khua. Ei i Zoham zong Gamngai Zoham le Phaitu Zoham zong a unpi a kibang tuan lo, kibat tuan lo. Tua mah bangin Lamka ahi zong tua Behiang Sialsi haw a Zoham, Behiang a Hiangtam haw a Zoham le ei Tuisawm kual ci mai vai Zo a Phaitu Lungta a i Zo awkaite a kibat tuan lo pi i a. Tua pen tenai ei i awkai pen minam nam min sa kha maw in tua teng tua sah langa i Pu Go Ginte i pilna siamna cimna teng khual lo in tu ta cianga Zoham a ham si le nang tapa taimang, nang pen mi mangthang ci dana i kici ziauziau ta cianga i Zo min pen i a vang a nei Pasian in vang ei piasa i Zo min, Pu Zo Min Ngaih no khat pen min siasa suah i khangtha ten i thei ding i a. Tua ciang tani i Zoham mahmah zong ngai mahmah le lakam tenga kizang khat pen en a no simte cia mi kona i zat lawmlawm ta cianga Pasian in pen i Zo bup a thupha ang pe lo ding. I Zolaite i Zohamte hi zong ei Zotu Zota kici tengin zong thupha i ngah thei ni dia tami i kam mahmah i Zoham mahmah tawh kam namtuite hamin Pasian hoihnate pula in Tua danin ah zang lei hang, Pasian la lungdam ding. I kim i pam ah kuamah tam, kang nget zel mah bangin, keima Thomas Tuang bangin ah Pasian thu umin, nam itna tahtah thei-in Pu Zo Suan Khang kisimna teng theisiam leng, tu laitak ZIUSA Zomi Innkuan le UZO zong kipawlna khat ah a ding la ding hi lo. I aw, itna kinei. Tua ei Zote ci-a, i awte ci-a ang koko teng pen za ah khat le nih beh zukham ankham a khona laitan nei mel lo khat a, gual nawh zo lo teng khat i ot teng pen en tana Mizo sian ei Zote ang neu mu hi, ang sim, ang kisim maw hi, cia en pongci cia in a i bawl mawh pen Pasian thu tawh zong kikaih ta lo. Tua ciang kuima kimin zong Zote cia ang ko lo, ang phawk kha lo zong tampi tak om. Tua ciangin ah tami i kikona teng pen tawp huai ta hi. 421 te, 914 te pen Kawlgam kumpi tawh kisai, ei Kawlgam kumpi ukna nuai a om nawn lo a, picing ding gam thupi a om ta hi ciangin ah tawp hun ta hi, a khawl hun ta hi cia tuni ta pen ka lak a kang nget nop hi. Tua ciangin ah tami i Zo ham mahmah zong ham hoih mahmah khat, kam hoih mahmah teng, a cia mahmah teng khat a kizang hi ciangin tami i Zo ham pen Pasian thugen nading le i sanggam i unau teng tawh ki-it nading, itna kamkhum behbeh a gen nading zang bo vai. I a mi ko nading zang i zan mawh le pen i Zo bup in ah Pasian hehna cengsa ten dinga ka kilamet vawt khua. Tua in ei Pasian thu um tahtah in piangtha tahtah hi le ta 914 nengneng, 421 nengneng kiliatsah ding hi lo. I ngeina zosia kibang. I ham zong kam leh kul lo, Kawlkam kawm kul lo, Mangkam kawm kul lo. Kitheisiamte hi ciang Tedim mi ci zong am tuan si, Kawl kumpi in Tedim, Tedim Chin a ci mawk pen kuima Tedim Chin om si, kei nangawn zong Gawlten Tedim pau a ci vangah kei ka khua Tuitum pana Tedim a, Tedim pau sina va pei lo, ka suapi a tami pau pau ka hi cianga ka minam pen Zomi identity a ka sante Zo, Zomite i pau pen Zo pau hi pai lian. Tua ciang kang sin pian a phat pen nua a, Malaysia Zomi Lengthe cia a kibawl pen Gawl in nidanga Zomi Idol cia, tua pen Zo Idol a dei lo zi a Zomi Lengthe ang ci bo. Tua pen Zomi a kici a pom zosia in a amen hi tuan lo. Zo mass music a u a siam leitung bup a India tawh, Kawlgam tawh, bang tenge, Malaysia tawh, USA tawh music a uk makai tawmno khat in, bano khat in makai 20 haw in a khel uh hin. Tua pen mi zosia in a Zomi Lengthe cia a lo nuam zong hi tuan lo. I Zo pauna a, i Zo lakam a Zo Lengthe kici khin ahi cianga, tua pen mi 20, 30 khat i thukimna tawh a kizang Zomi Lengthe pen ei khacianna lai in a simten i Zo pen ang phiatsak uh hi ci. Amau tengin a phiat vanga a phiat lo, amau za sanga a za then, a za tul a tamzaw lai hi. Tua pen kang theihsak nuam hi. Tua ciangin a na khat popo pen khasiatna dinga la lo dingin, tua Central Zomus a a vaihawm teng pen mi 30 zong a pha lo teng i cih i min baw khat pen leitung bup a om Zomi khempeuh a thukimpih hi tuan lo hi. Amau music tawh kisai a tua ang bawl uh hin. A tamzaw in la a phuah ding ci lo, Zomi Lengthe cia a phuah ding zong hamsa veve mah. Tua ciang tua nengnengte tawh kibuai ta lo hi cih pen mi khat le nih ahi si leh, tul ah mi 1000 a omna sungah 10 khawng i hamna ahi si leh, 10 khawng i pauna tawh ei i nam bup a kitelkhilna dinga i bawl paipai pen tua pen hawlhuai hi. Online haw a Zote, i awte cia ang kokote ahi si leh simte, Zomite 914te cia a hamham a awngawng teng pen mi za ah thum le li, i aw nih le thum teng khat teng tawh ei teng pen kisiatna i neih pen tua pen Pasian thu tawh zong kituah lo, leitung thu tawh zong nampi lungsim lo hi tua pen ci a kang gen nop khat maw. Tua teng pen tuni ta in a masa langah i aw hi telsiam dingin ang lamen ing i aw, gam nihna gam thumna tungten tua dana namke lungsimte pen Kawl kumpi anasinte na anasin a setset in a, amau anasin a tetsusi nadinga i aw, Kawlgam ah amau bekin thamuh tawh a ut zawh nadinga thu a bawl teng khat pen en amau dei lo ci pong, amau bawl thukhun teng i tuntunna va pom ta in a, kilom lo nadinga i bawl ta cianga tua pen ngaihsut hamsa. Tua ciang tam banga kipawlna neuneu i a, kipawlna neuneu khat le nih in a, tua Zo Lengthe ci haw, Zomi Lengthe ang ci ta cia ei Mizo sia in a let khan zong hi tuan lo khat pen en tua pen a mi buppi a tua leitung bup za a i ot ta ciang a tua pen zong Kawlte ham kawm le i aw, auhtan ci huai tuate zong mipi in ah ko haw zong ang thukim piung cia a awng hi tuan lo hi cin tuni ta in ah Zotu Zotate in i theihna dia mailam ah kilem nading i kikoko teng khawl bawl ta vai i aw, khawl hun mahmah ta hi cih pen ang gen nuam ing. A dia dia in ah tami koh ningning teng pen a cia kang ci mah bangin ah ken minam vai pen na tel lo mahmah in ka sangkahna ah kuima gen a ka za hi sih, laibu a ka sim hi sih, kei ka mit mahmah tawh kum 4 tang cim ka sangkahna sungah Kawlgam bup zosia a khangno teng tawh sang kikah khawm in a Namke, Kaya sung hi ta le Kachin sung hi ta le tel vawt ung i aw. Tua ciang ei Chin State sungah zong miu tua lai a miu ne kua sungah Namke teng zong kithei lo aw. Tua hi Namke i ci tua Kawl kumpi ang cip tente te pen nam min tahtah lo, khua min peuh, be min peuh tawh i kikhen theithei na dia ang hi hi ci pen tua ang gen nuam. Tua khit ciangin a mailam ah ei Zosuan Zotate i kilem theih ding in ah a dia dia in nua a makai Zogam sungah tualsung makaite dinmun cia kang ngetna tawh kizui in ah tu laitak kang thum nop khat in ah Khampat hi ta le Kawlpi ahi zong Tedim, Tonzang, Cikha, Lamka lam, Lamka dong ah i aw Zo a dia dia in hiamtawi makaite ka getdet ma bangin ei pen ana sin nuai a ki-om in i aw masa Myanmar Socialist Lansing Party tulai khangtha ten thei sia vai in ni wen hun sung ko haw bang na ka tan sawm dong uh kilam mahmah in ah ta party ana sin sanet ang hi. Tua khit tak ciang a galkapte Saw Maung a kipan Tan Shwe Khin Nyunt te ka lat to hi. Ei pen ana sin nuai a om in tua pen tawh makai Zo sian tuni dong i biakna pawlpi sungte i kikhenkhennate pen makaite na makai si a lungsim uh pen ana sin lungsim ah ang pai vawt. A min muhna uh ah ko haw tungsia i aw kum 40 kum 50 tungsia in ah Kawlgam pana khang i hi cianga i makai zosia pen a Kawl kumpi ngiat a ana sin i hi cianga kei thu beh kei thu tawh nga ne matu nga yan tu i aw tua pen ana sinte lungsim uh kei thu tawh a kibat kilek ka gal ci paipai maw i hi cianga tun pawlpi sungah zong tua dana makaite a om ta ciang ama tawh kibang lo teng pen nuam a sah loh na ding a bawl ta cianga pawl kibi kitam. Ahi si le tulai ta in zong a min in ang gen pai vang tu tua kang live kang khah pen kei kipawlna min tawh ang gen hi lo ka hi ciangin ah kei personal hi ciangin ah ang gen ing. ZRA Eastern Command te hi zong tua ciang CDF Tonzang Zo Mumung i hi zongin tua ciang Zo galkapte i hi zongin tua ciangin ah CDM season te i hi zong PDF Zoland te i hi zong tua ciang bang om lai PDA te i hi zong makaite galkap makaite hi zong tua ciangin ah biakna makaite hi zong a kuikuai pe a tam luan ah ei pe a kilem la dingte hi lo in mala do in do sina lei unau khatte hi cianga kikam kum in makaite khat le khat sabuai in mai-ah an kuang an ke um khawm in ah thucin thutang kisut in no ngimna bang a hei ei haw ngimna bang a hei ci-in ah kikum diamdiam in om hi lei. Tuni in ah eite pen unau belkang kituh i bat nading thu mal khat zong om lo, Pasian thu um tete koima dawi bia zong om kal lo, Buddhist a bia zong om lo. Tua hi ciang ei a makai teng pen in ah gettena ZRA makaipa le CDF Tonzang makaipa a kimu na dia a ni tua ua pen ana sin lungtang nei hi ciang a kiniamkhiat nuam a ni nuai a ni tua ua pen CDF Tonzang ZRA a muhdahna tawh CNF pang pom in tua ciang ZRA makai in tua CDF Tonzangte makaite tawh kimu ding nuam ta lo hi ciang ki mana nei ana sin lungsim ang nei ta cianga ina i tangvalte tampi tak khat pen ei le ei kithat vawt in tua CNF te i galhiamte hi dong tua ciang Zoland te hi dong na tuni dong koima a kimu om nai vawt lo galhiamte te tua ciang Zo Army lo Khampat pana Khampat langa Tuikhal langa Zo Army te dong tua ciang ei a Zo sungah zong Zo Army le Kham Army i a CDF Tonzang le a Zo Army nangawn kitelkhialhna tampi tak a ngomna pen makaite na gettehna in ei a te flexible cin mikangte ei a pi a yu bawl nuam lo ei a mah za a za ang pom nang pom le kiho thei vai gettehna in a CDF Tonzang makaipa le Zo Army makaite zong kimu ngai ahi vanga kimu pongmawh in amau kiliatsahna teng mah a masuan uh ta cianga Unau khat ham kibang khat pen kiho thei lo, tu dong pen online tenga ei le ei i sung thu kisianna teng. Tua zah khata ZRA le EC makaite zong kuama tawh kipawl nuam lo hi ta cianga i Tedim Tonzang ah ei pen cikha kual kitong ta, kuama tawh mahamei bawl nuam lo, kiliansa ei aw. Mipite in bangci le ang thauhkhan ding, minam galkap i hi theih nadingin ah, mipite i kusa piu theih nadingin ah, mipite ang pahtate lah ei a hi, ei ang pahta lote ei kongah bang ci pai, bang cia ei ang support thei ding ci hanciam lo. Ei tawh a kithuah thei sileh a cia ana sinte lo na, nga ne matu nga yan tu cia. Galkap mangten tua bang lungsim nang nei uh ta cianga tuni Tedim Tonzang sung kuama Zoland makaite hileh i aw, CDF Tonzang makai hi ahi zongin, ZRA le Eastern makaite hi zongin, tua ciang Zo Army makaite a kuama peuh tun Gulumual haw pen CNF ten ang to ding bang hileh koi teng sum ding. CDF Tonzang zong tampi tah lia khat sia aw teh i aw. Zanga Zo galkap te, Zo Army te zong tampi tah ngah kan sia aw teh, ZRA le te zong lia khat sia aw teh, Zoland te zong bangmah ci zo sia aw teh. I go i gam Zogam a om, Pu Zo Suan teng, Zogam i go le gam teng khat hi. Tua hi, tua ei teng kithutuah in ei gam a om lei tua Gulumual teng le Tonsim le Tedim kikala, Ciau kikala a khawn a khah teng khempeuh en za a za 100% a ne ding pen tun ei teng i kithutuah lo mana Khalkha le Thantlang pana ang pei CNF tena i sum ding teng ang luah siang daw. I aw. Tua ciang Gulu bang tawh hela gettenan kigen thei lo Pasian khut sunga Kawlgam mailam beh om hin. Gettenan tua CNF nei a om a kiphatsa mahmah i aw, PDA makaite talanga PDA support a makaite kang theih a min ang lo siang. Ahi zongin tua ciang CDM season te ahi zongin CNF na muan mahmah teng pen nidanga SAC tawh galkap ana sinte tawh NCA letmat a thu ngehngeh 2013 pana a thu to ngehngeh Lian Mung, Dr. Lian Mung Sakhong te i aw. Tua tena Khalkha pen, Khalkha la ngam lo tena Tonzang khawng ang lah piah uh hin. Tua tena a pu luite uh tawh zinga thai ka NCA lan ciang ang tel kia leu. Tua ciang i Gulu teng SAC tawh kipawla ang kidom piah leh. Tunin ei a gama omte kisum diu khu. Tua hi cianinah CNF te haw in pen ei le ei ang kitusah dingin PDA te le ZRA te le Zoland te tua a banga kitu dinginah i gim i tawl dih de bangmah i bawl zaw nawn lo ta cia ei pen ang go dih ang ne dihna Gulumual teng khona Tonsim lama sum lut, trade teng i a nesat kong doi hi teng ang luah siang dingin Tedim Tonzang haw a tana i Zoham i Zolaite kisin lo dinginah Laiholhte kisin ding tua pen i mu thei ding. CNF te ang huhna ziatet paninah i a thai ora in a tawntungin CNF te ang huh zo na va cia tu laita Lemma Thawngte gettena CDF Tonzang hi zong PDA na hi zong tua ciang CDF season hi zong na i a mi tunga i kingap luata ei unaute i kisian maw le tana i kingapna pen ang kihem le ei pen lei tualtang kisat dih ta khu. Tua cianga pen i gualten la tua sisan naisan kisuah teng kisuasa hi ta cianga i gualten khut beng ta ding. Ei pen i tu i tate pen Laiholh tawh Laipau tawh Tedim Tonzang kisin ta ding. Tua teng ahi man tunina ei pen i kitheisiam ding le makaiten pen a diahdian kang thum nopah ZRA le Eastern makaite, CDF Tonzang makaite, Zo Army makai Khampat langate, Zoland makaite hi zongin tua ciang CDM season hi a PDA makaite na manate uh ang khiam un. Ana sin deih lo a ana sin tawlan i hi ciangin ana sin i hi lo ei Tedim Tonzang gama omte ang kimu un len appointment ang bawl un len an kuang an keu ang ngun khawm un len zu le sa ang dawn khawm un len ang kimu tuah un. Tua hi sileh i gamte pei le nang tu nang tate zong sum ding hi. Tunin midang i muansan ei le ei kimuan hun ding hi ta hi. In tu laita pen koikoi ei Zosuan Zotate sung Zomi sungah makaiten pen ana sin lungtang bebe hi ne ei dei tawh a kipat sileh koima tawh kipawl nuam lo, kimu nuam lo, kilem nading bawl nuam lo, a thu ki-el loin a mi pen tampa pen tua hi ci dana a mi cianga tam banga i kibawl ta ciangin Pasian thu tawh zong kikai kilkel lo. Tua hi ciangin Simte, Zote hi lo, Sizangte, Saizangte a kipan tuate pen i omsah lo ding. Ka gen zel mah bang vantung gam a tung nuam tehteh hi ciangin vantung gam a Pasian deidanna a nei vet lo khat pen ei i awkaih haw tawh i kideidanna i kiko vawt ta ciangin tua pen vantung gam gim nam lo, hell gam sung nam bo hi. Tua hi ciangin tuni ta in ah a koikoi in ah Sim i ci zong khualumna hi lel a, kuamah i ko leh nang i a credit a kia hi. Zote i Yaute i ci manin i credit ang ka tuan lo ding hi, i sanggamte mah hi. Ka gen zel mah bangin Ngalbawl khua bang zong Zoham a ham ding khat zong om sia, ahi vangin Mantuang, Manlun, Phiamphu Bete haw, tuate pen Taithul ci haw, Simte ci a i va kiko kha pen tua pen a mot vai mahmah hi aw. Tua in kikona himhim tuni in ah ei khangtha Zomite a kuamah peuh in i khiap ding, i khiap zawhzawhte ah i khiap ding pen tuni ka live ah ka gen nop hi. Tua ciang 421 te le koh ningning teng pen Kawlgam a omten a buaipi le buaipi hen leng, ei gamdang a Kawlgam kumpi ukna sungah om lo peuhmah pen tuate pen tawh ei ang ban kha lo hi. Tuni in ah ei i pianna pen Pu Zo hi ciangin ah Zosuan, Zosi, Zotate hi hang. Zomite i kici pen tua hi. I late a kitang dia, i kipatna tam mahmah a za ah 97 tang pen i unpi in kibang siang hang a, i kipat lohna mengno khat pen tua i awkaih lian hi a, tua teng pen en lian sa in ah, i kipat lohna teng pen pongci chem aw in. Tun ka gen nop khat ah, khangtha pawlkhat ten ah ei a om Cinnuai pan a piang teng bang pen ta sanggam unau belkang kituh a kibawl in, sanggam melma in, khuna Kachin a Jingphote bang zong i ute unau hi hang ci a va dei kai maw in. Kei bang Kachin lai zong ka sin in, i kinaina i kipatna pen tua Jingpho Kachinte bang tawh na tawm hi ven. I lai bang ci leh ui pen amau zong ui na ci uh i ci aw. Tua lo khat, Jesu ka ba sai aw, lungdam mahmah ci ciang tua ciang khawng khat ah i aw i ci tawh a kibang. Tua lo an na khin, an na ne nai mai ci ciangin ah siang ut sai i ci aw. Tua ciang hin tua sanga nang le kei i aw tana Cinnuai pana piang teng i kipatna tam ta lua hi ciang a, a tampi i kipatpite tawh a miu tawh nuam nawn ta lo in, tangthu tuanthu a teng sut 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 in thusia teng kaikai a, khuna Kachinte bang tawh i kipatna tawm mahmah na pen tuate bang tawh unau va tawh kik nuam ci liang zong pen bang a logic san ka sa khol lo. Tua hi ciangin ah in minam sungah a diadian makaite i aw, biakna sungah makaite zong pen i mitsuanpi pen anasinte khut nei a kikhangkhia hi cianga, ki anasin nuam lo, ei lian kisat lo ta. Ei ana i khut sungah ukna i nei ta cianga ei deina bekbek ang kizui hen ci tawh i hi da pen tua i deih loh ma a late anasinte pen tawh a kibang sensen i hi uh hi. Tuni in ah democracy gam a om a, i galte nangawn pen i lawm a suah theih nadingah a bawl theihna pen makai siamna hi bo a. Tunin za a za in a pen ei pen amen ang kipia ngei lo a, mi tampi tah i makai i ut leh tua pen makai dangte tawh khat le khat kimu ding. Tua ciang i gualzaw nop le zong i gual midangte tawh alliance bawl ding, kipawl ding, mahamei bawl ding. Tua ciangin ah a dia in Tedim, Tonzang gam, Cikha gamte ah, Zomite zingvai Zomi in a hawm nadingah a hanciam a hiam tawh i hi le zong i ngimna gettena Zolente le ZRA le Eastern Command bang zong tua dana Zomite zingvai Zomite in hawm ding i ci leh i kipawl thei lo, thei lo nading om lo. Nidanga kamsia muhsia teng le kitatkhialna teng pen kimaisah lah nading om lo. Tua ciang CDF Tonzangte zong tua suah ta a ei Zomite i Zogamah ei Zomite man zingvai i hawm thei ni a tua pen tua, Pu Thang Khua Pau i thugen thupi ka sa. Zogamah Zophual vate mah innte sah vai. Tun ei Zosuan Zotate i kithutuah lo ta ciangin Zogamah Chin phual vate na innte hi a ci ngeu mah bangin a tuni na i Zogamah Zophual vate ci a cia kia thei na di le a innte thei na di na ZRA le makaite hi zong, CDF Tonzang makaite hi zong, CDM makaite, PDF makaite i kimu kul ta hi. Gual bawl, ei le ei mah i kici si le tuni i tu i tate pen a khangah Pasian kiang pan zong kigamla dia, tua ciangin ah sanggam melma na suah ding uh hi. Tua hi ciang tuni in ah i buaina online ah a buai khangtha ten, khangno zaw deuh ten, tel sambau te ci ta kang lamen hi. Tuni in ah tana 421 nengneng teng pen buaipi le gen ding malmal zong hi nawn lo hi. Tua ciangin ah minam min suang ahi zong, minam min pua hiamtawi a party bawl ten zong, minam min na zat leh i minam bup in ang zui thei nadingin ah ang hanciam un len. Ang zui pah lote ang zui zawh nadingin na hanciam ding hi, na gal hi lo hi. Tuni in ah i ngim in ah, i ngim i tupnate a kibat loh ci a ei pen gal hi lo hi hang. Ai party te kibang sinan le i sisa khat ahi ciangin tuni in ah ei le ei kitheisiamna mahmah kisam a, maw kimaisahna zong kisam a, tua ciangin ah makai hi le zong ana siante bangin lungsim ang nei mawh si un len. I abian a makaite khat le khat kimu ding. Mailam ah USA ahi zong, UZO ahi zong, ZIUSA ahi zong in ah tua ciang kipawlna tumtumte i kimu ding i ut sia, i kipel maw, i kigal bawlbawl maw le tua pen hoih lo hi. Tua ciangin ah Kawlgam a thupiang khat tawh ei leitung bup a om Zo suan Zo tate kihau den a, kiko den ding pen Pasian deihna tawh zong kituah si pha. Ia, tua hi ciang India gam a, India lam a om Zomite hi, i hi zongin, Europe gam a te hi zong, Malaysia hi zong, Aussie, Kawlgam, USA hi zongin ah makaiten tulaitak mawhpuak nei makaiten ah i kikonate, simte zote hi zongin, 421 hi zong, 914 cite hiamin, kam thupi a om hi ciang namke lungsimte nusia in namlian lungsim i nei ding hi. Tunin tana i pau i hamte zong, i ham, i pau i ham, i Zo ham, i khumnote zong tunin kuama ko nadingin zang lo ta loin, Pasian itna i gen na le ei unau sung ki-itna ding gen zang ta vai ci pen, tua pen kang thum lo phi. Tua za khat mah in ah mi ko, mi gensiatna, mi kokona i zat mawh le pen i nambup in ah hamsiatna Pasian i ciangsa ten kha ding hi ci a, tua pen kang thum lo giogo hi. Tua hi ciang mailam ah a diatin makaite pen ana siante ette ngengong a tuni ciang i omna pen i tual kithana tam mahmah ta hi. Tua ciangin ah i ham kibang lo a Kawlgam kawm lianga i hopih CNF te san i kim i kianga tena ang it zaw veve i ve i phungte mah tawh usapi in kizom leh tunin i gul lumualte hi leh tua ciang Tedim Tonzang Tonsim langa i trade lampite hi leh a khun khempeuh pen ei khut sungah om leh ei pen gam zawng ding zong hi tuan lo, kipumkhat hun ta hi. Pasian thu tawh zong i ngaihsut ding hi. Tunin ah kham le zanga om Zo galkap ni nangawn i kiho nop lo a, online ah i kigensiat ciang, tua ciang ZRA le Eastern Command zong lot tuan lo, makaiten angsung khualna le huai zaw lo na tuamtuam i aw, ei tawh kibat si leh minam min i kipawlna i galkap min pen Zomi i cih le Zomi lungsim mah, nampi lungsim ni dia tawh a cia ka get, namneu lungsim dan le ana sin dan a, kei thu na man nop sun le a cian ang pi sun, makaite ang hawm tho te ci, tulaitak makaite hawm tho cia, a bau a sa teng pen, a kiliansa teng pen ana sin sitsit ma la tawh kibang teng lian hi koikoi. ZRA le Eastern Command hi zong, CDF Tonzang hi zong koikoi. Tua a kiho nuam lo a, mipite ang thusim lo makai Zosia pen ana sin mah hi bo uh teh. Tua ciangin ah nang kiniamkhiat siu le kuaman ang kizui nawn ta lo ding hi. Zomi movement i ci a, bang i ci zongin ah nidang a ana sin lungsim tawh tunin ah khangtha ten democracy gam ah kuaman na nua ang kizui zo lo ding hi. Tua hi ciangin ah thupi ang khual un, kilem nadingin lampi ang sial un, makai a chinchin pen ang kimu sawm un, an le tui ang ne khawm un, lan zu le sa ang kitul leu cin i Zogam Zomi sung a cidam ding hi cih pen kang vaikhak nop hi. Tua hi ciang a dia in ah i kitheikhelhnate, i kikonate khiam ding, makai a om ten zong ana sin lungsim pen ang khiam mahmah un. Na khiap siu le tunin ah na kipawlna, na makaihna kipawlna in ah Zomi ahi si le Zo a puah hangin kuama in nang nung kuaman hong zui sia. CDF Tonzang zong Zo ham a zang Zo Zosia in a support hi kan si i aw. Tua ciang Zo galkapte zong kham le zanga Zo khempeuh a support hi tuan lo. ZRA le Eastern Command zong Zomi kici khempeuh a support hi tuan lo, a pahta hi tuan lo. PDF Zoland zong Tedim nu nia om Zosia, Zomi kici Zosia a support hi tuan lo. PDA zong khano kual khempeuh a support hi tuan lo. Tua hi ciangin tuni in ah i kitelkhial lo ni dah, ZRA te tatsianna zong Zomi kici Zosian zong a puah ding hi tuan lo. Khona ZRA te ahi zong khat popo i sianna khat pen tana Zomi Innkuan zong a puah ding zong hi tuan lo. A khialte tungah a khialte tung dingin tu, tuana i gettah ciangin, khat i makai khat i aana sin lungsim a nei mana a mipi zosia in gamdanga om leitung bup a om a mipi zosia in zong, tua dana a thuakpih dih a kikopih a kisiatpih dih i a bopna muna eiteng kihau a gala kinei ding hi tuan lo hi. Tuni in ah makaite a diadian makaite in ah tua dana aana sin lungtang nang nei ngeingei uh a, no thu lo thu sa lo a i aw, ei haw thu, ei ba, ka, tam bang ta, tami sungah, tami law sunga ngasa kikoite a tang om le that pai, a ta, a unpia a si beh mu nuam, koima a hing mu nuam lo ci dan khat a i hi pen ma a la i yoh pua lian ahi ciangin a koima tawlan hi gawngzawngte zong aana sin tawlan a, a langpan hi ciangin no a makaite in ah aana sin lungsim ang nei si un ci-in tuni in ah Jesu min tawh kang thung ngen ngut a, tua ciang Zomi i ci i minam min khat a ki it ngen, it ngen ngutna tawh kang nget hi. Tua ciangin ah i kilemla nading thu om lo, i kibatna tam mahmah hi. Kilem nadingah i kalsuan si le tuni i gamtan ding, i gualte in ah ang uk dinga, nang pen bano khat hausa haw, khaw hausa, Tonzang hausa hi si le khaw khat hausa ang kikoi din, nang i innkuan, i gam ding, i minam ding, i ngaina hoih teng gualin ang sut dia kisup lawh ding hi ciang a hun om lai-in, tu laita makaite i aw, a diadia in ZRA Eastern Command makaite, CDF Tonzang makaite hi zongin, Zanga Zo Army makaite hi zongin, PDF Zoland makaite tuni in ah mana i kineisa, i kilesa maw, koima tawh thusim lo a, i kim i kianga teng tawh i kipawlkhop si le i thanem dinga, tuni i tupnate kitung lo ding hi. I galpi hi SAC zong, i nawh zo si dinga, tuni in ah i muan mahmah CNF te pen SAC tawh ang kipawl zo le tuni in ah eiteng pen a no khumsa bawm sung khat a koih tawh kibang dinga, ei Tedim Tonzang a Zosuan Zotate pen kitang thei lo ding hi ciang tuni in ah, a diadia in online a i kikonate Zosuan Zotate in hiam ta vai, i kam i hamte a manphat theihna ding a namtui nono, Pasian nasemte le ei online a lawbite in ah koima kiko si vai, i ham pen itna thuk i ngenna zang ciat vai, i a koima sim le zo in kiko nawn si vai, 421 te 914 te Kawlgam tawh mansah vai, Kawlgam ki-uhna sunga kizang hi boh cih teng pen kang gen nop hi. Tua hi ciang mailam ah, tua dan in ah kei mimal veina hi ciang tua pen khialhna om le ei na maisa ol len. Sa ka deina bulpi a pen tana i kam ham, i Zo ham, Tedim ham i cite sim, khona Dim ham, Sizang ham i cite pen tua pen ham hi boh, minam, nam min hi malmal si. Zo sungah zong suanta om i aw, Sizang sungah zong suanta om mai, ei pen koima dommul i cite. Ta ciang Zo ham a ham thei vawt lo taithul ve zong tampi tak khat om a, tuate pen simte cia i ko cianga ei pen a maw mamate i hi uh hi. Koima a kiko dom khang uh, Pu Zo Suante te Cimnuai pana piangte te hi a, ang kikosah pen kiliatsahna a cia a, ang mawsah maw pen a kiliansah ana sian seidat teng tawh i makaite in mun a ngah nop luat uh le Kawl kumpi ang khenna hi. Tua hi ciangin tuni-in nampi le namke khen thei vai. Nampi i ut le tua na i koh nambatte in, i nusiat hun ta hi. Tua khit ciangin ana sian ut lo a gam, Kawlgam pan a tai teitei hi le Zomi makaite na, ana sian lungtangte ang paikhia un len. Hi aw, ahi si le no makai sem nawn un, khangthate makai awl lel un len, no munah mi makai sah leu cin, no ana sian banga, panmun awn nuam lo a, ta kum tampi nang let uh pen i mipite sungah kithahna, kivuahna, kikona tam mahmah ta hi. Tua ciang Zomite khang, i tangthu a namtui theih nadingin tuni-in makai ana sian lungtang a nei makaite na khawl hun ang nei mai un len, kuaman ang tel si le zong ang tawpsat le len, khangthate ang panta un len, tangthu thah lai mai thak ang ngat phiu un ci-in tuni ta tua teng ka live ah ang gen ning in, genkhialhnate Jesu min tawh, Mangpa Jesu min tawh kimaisa vai, i tuntutna, kitheihsiamna le, ki-itna tawh i pan hun ta hi, gual haw suh tuahsa in i kitot, i kihau, i kisel a, kal le sa in, sanggam melma in i omna hangin i gualte tampi tak khangthate na a nunna uh mah a lah SAC do hi loin ei le ei kido in tampi tak nunna mual liam khin ta hi ciangin makai panmun bulte nang na ana sin lungtangte ang hemkhia un len ang kimu un len khat le khat an kuang an keu ang um un len mipite ang makai tan cin tua za tawh tuni ta ang hopih ngei ka koima khempeuh ka lungdam ei. Topa thupha.